Tiene la palabra, señoras y señores, don Raimundo Prado Bernabeu, pregonero de la Feria de San Bartolomé 2015 de Valencia de Alcántara. Señor alcalde, presidente de la corporación local, señoras, señores concejales, reinas y damas de las fiestas, estimados paisanos, convecinos y forasteros que por una u otra razón estáis unidos a Valencia de Alcántara. De bien nacidos es ser agradecidos. Mi gratitud, por tanto, inicial y sincera al Ayuntamiento que a través de la Concejalía de Festejos y Cultura ha tenido la deferencia de elegirme para pregonar el inicio de esta fiesta de San Bartolomé. Gracias por darme el privilegio de convertirme en portavoz y heraldo de los mejores deseos para la vida. Gracias, por supuesto, a los que aquí os encontráis esta noche y tenéis el amable detalle de escuchar, sin exigir nada a este valentino que, pese a no ostentar la residencia oficial, tiene su carné sentimental e incluso físico aquí y en ese trozo de Toscana extremeña llamada Campiña, en ese concreto lugar llamado Las Huertas, donde de manera sutil roza en ocasiones eso que algunos denominan felicidad. Permitidme además, y estoy seguro que asentiréis, que tengamos presente desde el comienzo a quienes por motivos de salud o por cualquier otra causa involuntaria no pueden disfrutar de estos días en la localidad. Asimismo, nuestra solidaridad para los pueblos de la Sierra de Gata afectados por el incendio. Valencia sabe lo que es eso. Para todos ellos, como digo, mi primer recuerdo. Comienza la feria. Los romanos, en las Saturnales, que fueron las primeras fiestas públicas, decían eso de vive y deja vivir. Yo añadiría más. Cuando pase la fiesta, invierte en Valencia, apoya a tus gentes, olvida rencillas y críticas y valora a tu vecino. Respeta, pero no te dejes deslumbrar por lo de fuera. Quizás no seamos más listos que nadie, pero no somos tampoco menos válidos que cualquiera. Valencia tiene a mucha gente que merece la pena, gente que es buena en su profesión, emprendedores, trabajadores, médicos, científicos, artistas, toreros, ingenieros, escritores, servidores públicos que apenas se conocen por el hecho de que no dan voces ni salen en el pronto o en el qué me dices. Apoyémoslos. Que seamos profetas en nuestra tierra, que nunca nos mezclemos en críticas y rencillas mezquinas que no desembocan en ningún mar limpio. Que dejemos atrás eso que Valle Inclán afirmaba al decir que en España siempre se ha despreciado la inteligencia y el trabajo y que solo se valora el dinero. Que vosotros, los que tenéis la responsabilidad municipal, os dejéis de siglas y colores, y no lo pido desde ningún tipo de superioridad moral que no la tengo, sino desde el mayor respeto y la convicción profesional práctica de que eso siempre es positivo. Que trabajéis por este pueblo y por la gente que está o por la que ya no está y a la que debéis honrar por el ejemplo que han dado. Que hagáis lo que tengáis que hacer en conciencia sin seguir dictado que no sean otros que los de la legalidad. Que entre los valentinos siempre nos ayudemos sin importar el lugar ni los apellidos. Que trabajemos para que nadie tenga que abandonar este pueblo de manera involuntaria. Que tengamos el pasado como referencia y enseñanza, pero sobre todo que abordemos y venzamos al futuro. Que en las ferias venideras sea pregonero quien ahora es un niño, una niña o un adolescente que juega ajeno a problemas y a estas palabras. Que dentro de varios años ese menor, que podría ser cualquiera, incluso alguno que acaba de nacer hace pocos días, sea un profesional destacado y habite en un pueblo próspero y repleto de trabajo. Que disfrutemos de muchas ferias, que disfrutemos de mucha vida. No ha pasado ni un solo mes de agosto desde que nací que no haya estado en esta plaza. No ha pasado nunca ni un solo año, ni una sola estación que no me haya impregnado de los colores y sabores de esta Valencia que tanto me ha dado. Que no haya tocado las piedras y árboles que la cimentan. Esta noche, como humilde e interino pregonero, que es lo que soy, os deseo lo mejor de verdad y de corazón. Que la Virgen de los Remedios y el destino nos concedan bienestar. Que la Virgen de los Remedios y el destino impidan que el dolor nos alcance. Que parafraseando la canción, y aunque sea complicado,
que todos los días sean días de fiesta y que todos los años sean lunas de miel. Os agradezco vuestro respeto y atención. Hermoso verano para todos. Sed felices siempre y para siempre. Vivid y dejad vivir. Las fiestas de nuestro pueblo, de nuestra querida Valencia, han comenzado. Un abrazo y muchas gracias.